الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго умматалъе, нилъее къиямасеб къо чӀезегӀан лъугьине ругел жалазул бицине нахъе жо тун букӀинчӀо. Цинги эл аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа заманалъулги букӀана бицун. Гьадинаб заман бачӀине букӀин, рикьалабазул, питнабазул, зулмуялъул, заралалъул, цинги гъоб заман бачӀараб мехалъ щиб гьабилеб абун, асхӀабзаби гьикъизеги тӀамун, гъолъие жавабги гьабун букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъодинан зулму, зарал, несправедливость гӀемераб заман бачӀине бугил абидал, гъолъиеги щиб гьабилеб гьикъидал, сабру гьабе абун гурого батӀияб жо абичӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Сабру буго гьелъие дару, сабру гьабе. Цинги питнабазул, рикьалабазул, цинги заман бачӀараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «العبادة في الهرج كالهجرة إلي». Гъоб гьадинаб питнаби, рикьалаби, ахӀи-хӀур, бичӀчӀунгутӀи, цинги бугеб замана бачӀараб мехалъ гьабураб гӀибадат, гьеб жо буго нуж гьижра гьабун дихъе рачӀиналда бащадаб жо. Дида аскӀоре гьижра гьабун рачӀиналда бащадаб кири бугеб жо буго гьеб абунха. Гьелдалъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мурад буго, цинги Аллагьасде нилъ руссин. Цинги бищун Аллагьасдаса гӀадамал гъапула заманаялъ, гъапула бакӀалда Аллагь рехсей, Аллагьасде руссин, гьеб букӀуна бищун кутакаб жо. Сайфуллагь Къади, къуддиса сирругьу, дов Жунгуталдаса Шурагьи щвезегӀан базар къоялъ щибниги жиндие базаралдаса босизе, бичизе къваригӀараб жоги гьечӀого, унев вукӀун вуго базаралде. Базар бугин гӀадамал Аллагьасдаса гъапула бакӀ. Гьенив Аллагь рехсезе. Гъодинаб бакӀалда цӀализе бихьизабураб дугӀа буго гъоб, Аллагь рехсей, гъоб цӀализе унев вукӀун вуго. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. 10 нухалъ гьаб цӀалани, цӀакъ гӀемераб бицун хӀал кӀолареб, гӀемераб кири хъвараб жо буго гьаб дугӀаха. Гьагъаб жо цӀалиялъе гӀоло цинги Шура базаралде унев вукӀун вуго. Казанищалса, Жунгута гуро, Казанищалса бахъара. Цинги гъолъ абула, цинги гӀалахалдаги рукӀун, гӀалахалда вукӀун, гӀияздаги вукӀун доба гӀадан гьечӀеб бакӀалда чияс какги ахӀун, къаматги гьабун, как банани, гьесда нахъа машрикъ-магърибалде щвараб кьир малаикзабазул букӀунила жамагӀат гьабун как базе чӀарал. Цинги эбалагье доба, цинги чи гьечӀеб бакӀалда, Аллагь рехсолареб бакӀалда, Аллагь рехсей, лъу хиралъи бичӀчӀизе бицунеб жо бугоха. Цинги гъодинанго, масала, цо машгит бугонани, жанив чиги вачӀунареб, цинги гьагъа машгиталде жамагӀатги гьабичӀого, мунго цохӀо вукӀун как бай дуе лъикӀаб буго, гьаб центральный машгиталдеги вутлъун, машгит цӀурал чагӀигун жамагӀат гьабун как баялас. Щайгъуб, доб как базе гӀибадаталъе бихьизабураб рукъ, доб гӀибадат гьабичӀого, Аллагь рехсечӀого, Аллагь ракӀалде щвечӀого, рехун течӀого, дове иналъул хиралъи бугьан жи гьагъаб. Цинги гьагъадина жо букӀуна, жакъа къо кутакалда Аллагьасдаса гӀадамал гъапула заман буго гьаб. Цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «فاذكروني أذكركم». Нужеда дун ракӀалде щва, дун рехсе. Нужеда дун ракӀалде щванани, дида нужги щвела ракӀалде. Ай, нилъер букӀаниги Аллагь ракӀалде щвейги кӀочон тейги, Аллагьасул ракӀалде щвей кӀочон тейил абулеб жо, Аллагь жо кӀочон толев чи вукӀинищха? Ай, рахӀматалъулаб, гурхӀелалъулаб, цӀобалъулаб ракӀалде щвей букӀина дир нужее абураб магӀнаха. «أنا جليس من ذكرني», дун рехсарав чиясда аскӀов гӀодов чӀола дун, абулев Аллагьас. Гьесул гьалмагъ вуго дун, дун рехсарав чиясул. Хал гьабе Аллагь рехсеялъул кутак. Аллагьас лъицани цинги лъикӀав гьалмагъас, цинги гӀадамас, малаикас, аварагас, валияс гуреб, Аллагьас жинца кӀолев дун гьесул гьалмагъ вуго. Дун гьесда аскӀов гӀодов чӀола, дун рехсарав чиясул. Гьедин кутака жо буго Аллагь рехсей. Гьелъ абула бищунго Аллагьги лъалел, аварагги лъалел, Аллагьасул динги бищунго лъикӀ бичӀчӀарал гӀадамазда агьлуллагьал, Аллагьасул агьлули абула гъозда, гьал нилъеца абулел вализаби, устарзабазде абулеб жо буго. Гъоз абула: «من أعظم الذنوب عند أهل الله الغفلة عن الله». Бищунго кӀудияб мунагьлъун, гӀайиблъун рикӀкӀунеб жо Аллагьасул агьлуялъ Аллагьасдаса гъапуллъи буго. Чанха кӀуди-кӀудиял мунагьал, квеша-квешал гӀасилъаби мунагьал гьечӀел, цинги бищунго кӀудияб гӀайиблъун, мунагьлъун рикӀкӀунеб жо гьез Аллагьасдаса гъапуллъи буго. Цинги ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, жив вукӀанила гьаб жо бичӀчӀуларого. Кинан гьаб жо букӀине рес букӀунеб? Бищун кӀудияб мунагьлъун Аллагьасдаса гъапуллъи кинан букӀине рес букӀунеб абун. Цинги жиндие Аллагьас рагьанила гьеб, бичӀчӀизабунила жинда Аллагьас гьеб. Мисал бачунеб буго гъос. Масалайила, цо хан вугила, киналго гӀадамазеги вокьулев, гӀадамаца кӀодоги гьавулев, гьагъа къосул рагӀияталда, халкъалда жанир ругелщинал руччабазе живги вокьарав, жий ячинаро дагьас, гьасул чӀужу йикӀин бокьилан гъоздаги ккара. Хан вугонанила. Цинги гъосул йигонанила чӀужу. Гьей чӀужу гьав ханги тун, цинги рата-ратарал, рихьа-рихьарал гӀолохъабаздухъги балагьун, гъоздехунги юссун, ханги рехун тун чӀанани, Гьеб жоялдаса кӀудияб, ханасе захӀматаб, ханасда аскӀоб гьеб жоялдаса кӀудияб преступление букӀунищила щибниги? Гьеле гьединго ила Аллагьасдаса, Аллагьас гьаб дин баккизабунила зобалазде, ракьазде, мугӀрул щобазде тӀаде босичӀила. Нижеда кӀоларо гьеб, гьеб ответственность тӀаде босизе, нижехъа бажарунаро гьеб, гъол хӀинкъанила тӀаде босизе. А инсанас, нилъеца гӀадамаз тӀаде босанила, ай нилъер зараялъха. Ниж дуеги мутӀигӀлъила, Аллагь. Нижеца гьеб динги тӀаде босила, гьебги тӀубала абун тӀаде босанила нилъер зараялъ. Гьанже гъоб тӀаде босичӀеб, гӀадан хутӀизегӀан кинабниги жо Аллагь кӀочон толарила гъозда. Кьурабаса Аллагь рехсола, гъветӀ-рохьалъ Аллагь рехсола. Нилъеда абулащ гъоб, аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо хобал аскӀоса унаго, кӀиго гӀаркьел, цояб цо хобал тӀад чӀанила, цояб цояб хобал тӀад чӀанила. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав кӀиявго чи гӀазабалъулъ вугилаха, цо гӀемер кӀудияб жо гьабун гуребилаха азе гӀазаб бугеб. Цинги цояв вукӀанила мацӀ гьабун хьвадулев, цояв вукӀанила цинги хӀажатханаде араб мехалъ кӀушалдаса рацӀцӀалъи гьабуларев. Гьеб жо сабаблъун гӀазаб биччарал ругила гьал. Ва алъул щиб пайда букӀуни? Гьаб гӀаркьел бакъвазегӀан, гьаб гӀаркьелалъул тасбихӀ букӀунин, Аллагь рехсолил, Аллагь бацӀцӀад гьавулел гьаб гӀаркьелалъ. Цинги гьаб бакъвазегӀан гъосие хабалъ гӀазаб гьабуларил. Абуни аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъоб сунде бицунеб жо, нилъеца гъоб щибаб жоялъ Аллагь рехсолеб букӀиналъ бицунеб жо буго. Гьанже доб ччугӀихъанасул удочкаялде ччугӀа бачӀунарила Аллагьасдаса гъапуллъараб мехалъ гурони удочкаялъ гъоб кколарила. Элъ абун бугила цо ясалъ, ой, Аллагьас гьадин гьунар кьурай яс йикӀун, ччугӀихъанасул рокъой ччугӀа бачӀараб мехалъ кванан гьечӀила ясалъ. Ва щай дуца кванарай, жиндие бокьун гьечӀила Аллагьасдаса гъапулаб ччугӀа кваназе. Абун бугила цӀодорай ясалъха, инсуда. Гъолда рагӀун букӀунха гьадин гъапуллъараб мехалъ гурого ччугӀа кколарила абунха. Рохьо бугеб чаналда туманкӀ щоларила доб чан Аллагьасдаса гъапуллъараб мехалъ гурони. Гъодин кинабниги жо Аллагь рехсезе тӀадеги босичӀеб, динги тӀаде босичӀеб кинаб жо Аллагь рехсолел руго. А гъоб тӀаде босарал нилъ инсан, дов ханасул чӀужу росасаги мутӀигӀлъизе, росасухъги балагьизе, тӀаде босун, гъосие ячӀарай гъой чӀужу, ханги тун чияде юссун йиги гӀадин, нилъ Аллагь рехсезеги, Аллагьасе мутӀигӀлъизеги, Аллагьасул динги тӀаде босала нилъ, Аллагьасдаса руссин гъодигӀан кӀудияб преступление бугила гъоб. Цинги гьединлъидал абула, гӀатӀилъуда рукӀаго гӀемер ахӀде Бичасде, къварилъуда мун ккедал ахӀичӀого рагӀизе. Абураб, дов Инхоса ГӀали-хӀажиясул ругел ккола гъура рагӀабиха. Цинги нилъ Аллагьас лъикӀ тун ругеб мехалъ, цинги нилъеда Аллагь кӀочоне гьечӀонани, тӀаде балагь бачӀараб, ургъалилъе ккараб, къварилъиялде ккараб заманаялъ Аллагьасда нилъги кӀочоне гьечӀо. Гъоб буго гъоба абулеб жоха. Цинги нилъ лъикӀ тун ругеб мехалъ Аллагьасдаса гъапулго хьваданани, цинги Аллагьасдаги руссинчӀого, гьеб мехалъ нилъ уже тӀаде балагь бачӀараб мехалъ уже Аллагьасда нилъ ракӀалде щолароха. Аллагьас нилъер дугӀаги къабул гьабуларо. Аллагьасда нилъги рагӀуларо или абулеб жо. Цинги рагӀулари, лъалари, бихьулари жо Аллагьасул букӀинищха живго? ГурхӀалила бер балагьиги, нилъее кумакги Аллагьасул рахъалдасан букӀунарила абулеб магӀнаха. Цинги гьелъ абула, Бичасе лагъ вуссин бокьи лъанани, лагъ шавкъалъ вухӀилин хӀадисал руго. Кинан Аллагьасе бокьулеб Нилъ жиндего руссине, лъикӀалде руссине, тавбалде руссине бокьулебали, унго-унго Аллагьас кин бокьулебали лагъасда лъанани, гьев лагъазухъ ккараб гӀишкъуялъ, шавкъалъ гьев чи вухӀулила. Цинги гьедигӀан бокьулев Аллагьги тун, «توبوا إلى الله أيها المؤمنون جميعا», нуж Аллагьасде руссале, муъминзаби киналго, абун ахӀулев Аллагьги тун. Цинги жакъа къоялъ нилъее бищун къваригӀараб жо буго тавбуялде руссине, Аллагь рехсеялде руссине. ХӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъ заман бачӀине буго, къаси бусурман вугев чи радалалде капурлъулеб заман бачӀине буго. Цинги гӀемерав чи вахъине вуго, цояв жив ГӀиса вугин, цояв жив Магьди вугин. ГӀемерав чи вахъине вуго. Цинги Дажжалил питна щиб бугеб? Дажжалица абизе буго жив Аллагь вугин. Цинги гъос абизе буго, дица дур хвара вас, хвара эбел, хвара эмен, дур цевесав чи чӀаго гьавула. Гьеб мехалъ божулищ мун дида? Божула. Гьагъав чӀаго гьавизе вуго гъос, хварав чи. Гьанже гьеб жоялда гӀадан божилари цинги. Чамали соналъ цевеккунго хварав вас вахъун чӀаго гьавун цеве чӀезавураб мехалъ, Аллагьин абичӀо чияс тели. ГьедигӀан цӀодорлъизе кколеб заман буго гьаб ахирзаманха. Цинги цебе ккараб жоялда божизе бегьулеб, цебе ккараб жо бицине бегьулеб, рагӀа-рагӀаращинаб жо нахърилълъине бегьулеб, вихьа-вихьаращинаб чиясда нахърилълъине бегьулеб заман гьечӀо гьаб. Нуж балагье, СагӀид Афанди вукӀа, ГӀабдулгъафур МухӀаммад вукӀа, нилъер хӀакъикъиял цере арал устарзабазе, гӀалимзабазул вагӀзабазухъ гӀенекке, гьез гӀадамасда божизе бегьунгутӀиялъул, питнаби рукӀиналъул, рикьалаби рукӀиналъул, церехъабазда нахърилълъин ккеялъул, гьелъугӀан гӀемер бицун гьечӀо. Гьаб заман бачӀи цебего гьез бицине нахъе жого тун гьечӀо. Щайда гъоз гъодагӀан гӀемер бицуналин кколаан. Цинги дов Сайфуллагь къадияс цухъе ХӀасан устарас хъвалеб буго, я дир устарила, Магьди кидалла вахъине вугев? Сайфуллагь къадияс хъвалеб буго, я дир васила, гьеб Аллагьас халкъалдаса балъго гьабураб жо бугила гьеб. Магьди вахъине бугеб точный замана. Цинги амайилаха жинца дуе цо секрет рагьилила гьелъул. БичӀчӀизе жо абилила дудаха. Доб НухӀил заманалъ тӀупан тӀураб мехалъ, дуниял кинабго гъанкъун букӀинчӀищха? Лъица? Гьадаб тӀупан гӀадин, киса-кибего питна тӀибитӀараб мехалъ, гьеб мехалъ вахъине вугилев Магьди. Хадубги нужеда гӀемер вагӀзабазухъ гӀенеккулел чагӀазда бихьун батила ГӀабдулгъафур МухӀаммадца абулеб: жакъа заманалъул Магьдиги, жакъа заманалъул Дажжалги ватӀа вахъизе лъаларев чиясда доб ахирзаманалъ вахъине вугев Магьдиги, ахирзаманалъ вахъине вугев Дажжалги ватӀа вахъизе лъазе гьечӀила. Магьди щив? ГӀадамал битӀараб нухде ахӀулев, гӀадамал тӀоритӀулев чи. Дажжал щив? ГӀадамал мекъаб нухде ахӀулев, гӀадамал къосинарулев чи. Гури, жакъа заманалъул гӀадамал битӀараб нухдеги ахӀулев, цинги гӀадамал ритӀун ккезавулев, гӀадамал тӀоритӀулев чиги лъалев гьечӀонани, гьесиеги мутӀигӀлъулев гьечӀонани, гьесда нахъги рилълъунев гьечӀонани, цинги жакъа заманалъ лъица гӀадамал рикьиялде ахӀулел ругел, лъица къосиналел ругел, Гьевги лъалев гьечӀунани, гьесда нахъги рилълъун гьесухъ гӀенеккунги чӀолел ругоани, дов ахирзаманалъ вахъине вугев. Гъол жакъа ругел дажалуназул, ай дажалил боялъул цевехъанлъун вугев. Дов Аллагьин жив чӀезе вугев дажалги битӀараб нухде нилъ ахӀине ругев, цинги жакъа ругел гӀадамал тӀоритӀулел устарзабазулги церехъабазулги цевехъан, ахирисев цевехъан. Цинги Магьдиги ватӀа вахъизе нилъеда лъаларо. Гьелъ жакъаго цӀодорлъизе ккола. Жакъаго лъазе ккола разбирать гьабизе. Жакъаго позиция кквезе ккола. Чи кӀиго рахъалда чи вукӀунаро киданиги. Я гъудулъ вукӀин ккола чи, я макалъ вукӀин ккола чи. Анивги дова чи вукӀунаро. Бищун опасный чи ву, дова вукӀин лъалев чи гӀемер мадарав ву, гьанивги дова кив вугел лъаларев чиясас. Бищунго захӀматав тушман ву, нилъеда гъорлъ вугев тушман. Нилъеда жанив вугев предатель. Дова тушман вукӀин лъалев чи, нилъеца досие цӀодорлъи гьабула, къо нухалъ рикӀкӀадги ккола, досие цӀодорлъиги гьабула. Гьа дур вацин, диналъул вацин, цинги дур чин тарав чи, цинги а наши ли наши абухъе, дур ватичӀеб мехалъ. Гъо букӀуна цинги къо бухӀараб жо, гъо букӀуна нилъ гуккулеб жо, гъо букӀуна нилъ гъоркье рехулеб жо. Цинги гьединлъидал, цинги нужеца хӀисаб гьабе, тӀарикъаталда вугев чияс цойги жо малъичӀого, щибаб къоялъ радалги бакъанидаги шагьадат битӀула. Гьеб жо ккола ислам цӀи гьаби, бусурманлъи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадисалда. КьучӀаб хӀадис гурищ Къуръан букӀун кинчиясе? Цо сагӀаталъ радалисаги, цо сагӀаталъ бакъанисаги Аллагь рехсанани чияс, суткалъ гьарурал мунагьал гьесул чурулел. Хъваларил гьесие мунагьал. Гьеб буго тӀарикъаталъ малъулеб жо. Радалги бакъанидаги Аллагь рехсей, хотя бы радал бакъанида. Къоялъ Аллагь ракӀалде щвезави, Аллагь рехсолев вукӀин кӀвечӀони, хотя бы радал бакъанида цо-цо сагӀаталъ Аллагь рехсей. Тавбуялде нилъ ахӀулеб, Аллагь рехсиялде нилъ ахӀулеб, Аллагьасде нилъ руссинабулеб, исламалде нилъ ахӀулеб, нилъер ислам цӀи гьабулеб, цоги гьениб бугеб истигъфар, салат малъичӀого, зикриялъул хиралъи малъичӀого, цинги къулгьу цӀалиялъул, алхӀам цӀалиялъул, гъоргъор гьарулел жалазул хиралъи малъичӀого, цохӀо гьаб шагьадатги, гьаб радал бакъанида Аллагь рехсейги, гьаб жо гӀеларищ цӀодорав чиясе, гӀакълу бугев чиясе? ГӀезе ккеларищ? Я Аллагь, киназдаго нилъеда, нилъее рокьулезда, нилъ рокьулезда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги. ХӀакъалда нахърилълъине Аллагьас тавфикъ кьеги. Я Аллагь, киназдаго мекъаб, батӀулаб жо мекъалъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас тавфикъги кьеги. Аллагьас нилъ киналго заманалъул дажалалги лъан, гьелги ричӀчӀун, гьездаса рикӀкӀад гьареги. Аллагьас нилъ киналго заманалъул Магьдиги лъан, гьесда нахърилълъинеги, гьесда гӀенеккизеги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Нахъ заманалъ вачӀунев дажалилдасаги Аллагьас нилъ цӀунаги, нахъ заманалъ вачӀунев Магьдил бодулъ Аллагьас нилъ киналгоги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.